Cześć, z tej strony Damian ze skatingschool.pl. W tym materiale dowiecie się, jak nauczyć się hamować bokiem na łyżwach, tak zwany hokejowy styl zatrzymywania się, hockey stop. Zapraszam. W zasadzie hamowanie bokiem jest najczęściej pożądaną techniką w jeździe na łyżwach. Większość ludzi, jeżeli nie wszyscy, chcą się nauczyć właśnie tego hamowania. Po pierwsze, jest to dosyć efektywne hamowanie, po drugie, jest to efektowne hamowanie. No i co? Pozwala Ci się zatrzymać z każdej prędkości, w zasadzie w każdej sytuacji. Jest to najlepsze hamowanie na łyżwach. Jak się tego nauczyć? Otóż są tak naprawdę 3 kroki do tego, aby się nauczyć robić takie hamowanie hockey stop perfekcyjnie, prawie że zawodowo. Dzisiaj poznacie pierwszy krok, od którego zacząć i już zaczniecie hamować. Zanim jednak przejdziemy do ćwiczeń, musicie wiedzieć o bardzo ważnej kwestii. Ostrzenie łyżew. Ja wiem, że być może już słyszeliście ode mnie o tym, natomiast jest to najistotniejsza sprawa, jeżeli chcemy się nauczyć hamowania właśnie bokiem. Dlaczego? Dlatego, że nowe łyżwy nie są naostrzone, więc są tępe. Trzeba je naostrzyć. Jest bardzo mało punktów, gdzie dobrze naostrzą. Jak rozpoznać punkt, gdzie dobrze ostrzą, a gdzie nie? Zapytać się, czy Pan naostrzy nam na 1/4, może nie 1/4, to nie, ale czy naostrzy nam na 3/4 cala, albo pół, albo 5/8, tak? Jeżeli nie wie, o co chodzi, to znaczy, że nie wie, co robi. Po prostu ostrzy tak, jak leci i tyle. Ostrzenie trzeba dopasować do osoby, dopasować do umiejętności, do warunków fizycznych, tak? Do jego zdrowia, bo jeżeli masz problemy z kolanami, z kręgosłupem, chcesz iść na łyżwy, absolutnie nie możesz mieć wtedy głębokiego rowka, bo jeszcze bardziej obciążasz swoje stawy. To trzeba wiedzieć, jak to dobrać. Dlatego u mnie na sklepie bardzo często Wam pomagam. Jeżeli nie wiecie, jaki macie mieć rowek, to napiszcie mi komentarz tutaj pod filmem. Postaram się Wam odpowiedzieć, jeżeli mi podacie kilka podstawowych informacji, takich jak właśnie, czy macie problemy ze zdrowiem, jak jeździcie, czy hamujecie bokiem, czy robicie przekładankę, czy samodzielnie się poruszacie i przede wszystkim, niestety, ale to jest bardzo ważna informacja, często jest to dla mnie niekomfortowa rzecz, bo muszę się Was zapytać, ile ważycie, ale fizyka niestety tutaj nie ma litości dla nas i muszę wiedzieć, ile ważycie. Informacja, że lekka nadwaga albo niedowaga dla mnie w ogóle nie ma znaczenia absolutnie żadnego. Ważna jest waga, konkretna liczba, tak? Bo może być dziecko, które ma lekką nadwagę, ale dalej będzie ważyło 40 kg i to jest dla mnie najważniejsza informacja. 40 kg to wcale nie jest dużo, bo te łyżwy wtedy nie są tak mocno dociśnięte do lodu. Ok. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli macie złe ostrzenie, macie zbyt głęboki rowek, to praktycznie uniemożliwiacie sobie nauczenie się hamowania bokiem. Do tego naprawdę trzeba mieć płytki, fajny rowek wykonany profesjonalnie, po to, aby łyżwa dała się właśnie prowadzić bokiem, bo jeżeli jest łyżwa z głębokim rowkiem, to Wasze łyżwy działają jak noże i wtedy nie jesteście w stanie się tego nauczyć. Ok. Jeżeli nie macie pojęcia, jaki macie rowek, to i tak możecie spróbować tych ćwiczeń. Być może uda Wam się przełamać, bo prawda jest taka, że ja bym był w stanie zahamować na bardzo głębokim rowku, natomiast ja potrafię przełamać ten opór, tak? Najczęściej jak się uczymy, to jest trudno przełamać ten strach, że w czasie jazdy muszę w zasadzie postawić łyżwę bokiem do kierunku jazdy, w którym się poruszałem i to jest ten problem. Zazwyczaj początkujący nie potrafią tego zrobić, nie potrafią przełamać, docisnąć odpowiednio łyżwy. Ok, jak zatem zaczynamy? Możecie trzymać się bandy, nie bez powodu stoimy tutaj właśnie przy bandzie, bo bardzo często robię to początkowo przy bandzie, czyli możecie robić te ćwiczenia, które ja Wam teraz pokażę, będę przodem do Was to robił, ale możecie to zrobić przy bandzie. I teraz zobaczcie, staracie się, Wasze ćwiczenie to jest właśnie rozjechać, prowadzić łyżwę bokiem, tak? W ten sposób. Cel tego ćwiczenia jest taki, aby wykonać ten ruch płynnie. Ok, czyli cały czas łyżwy jadą, nie ma czegoś takiego. Tak, to jest często już oznaka dla mnie, że ktoś ma zbyt głęboki rowek. To jest Wasza pierwsza lekcja. Kolejny krok. Musicie wiedzieć o ułożeniu płozy, jest to bardzo kluczowe. Nie bez powodu mówi się, że jazda na łyżwach to jest taki sport na milimetry. I teraz ten film może będzie nieco długi, ale dowiecie się wszystkiego, jak należy poprawnie zacząć hamować bokiem.
poświęćcie te 20 minut, czy tam ile mi wyjdzie, ok? Ale bardzo szybko załapiecie, jeżeli zrobicie wszystko, co w tym filmie. Zaoszczędzicie sobie tak naprawdę godzin na lodzie. I teraz tak, rowek. Chodzi tylko o wewnętrzny. Zobaczcie, jak mam ułożone stopy. Nie są one tak. Bardzo częstym błędem jest to, że ktoś zaczyna hamować i robi od razu tak, próbuje. Mówimy teraz o krawędzi wewnętrznej, tak? Wewnętrzna krawędź to są te krawędzi. To jest glide, ślizg i zewnętrzna krawędź, której na razie nie ruszamy. Ona również będzie w hamowaniu pracować, ale to już jest drugi krok hamowania. Na razie pierwszy. I teraz, żeby zahamować, żeby prowadzić łyżwę bokiem, to zobaczcie, ja mam na wewnętrznej krawędzi łyżwę, ale ona wygląda w zasadzie tak, jakby była prosto, prawda? Ona jest na wewnętrznej krawędzi. Dzięki temu ja mogę prowadzić łyżwę bokiem. W momencie, kiedy zrobię tak, teraz zakrawędziowałem moje łyżwy. One są bardzo stabilne. W momencie, gdy mam zakrawędziowane łyżwy, to jest bardzo częsty właśnie błąd początkujących, że jeżdżą na zakrawędziowanych łyżwach, czyli kostki gną się do środka, to będą łyżwy jeździć jak po szynach. One wtedy umożliwiają coś takiego. Tak? To jest zakrawędziowana łyżwa. Ona wtedy nie puści. To jest cała różnica. Żeby wejść w poślizg, łyżwa musi być na wewnętrznej krawędzi, ale nie mogę jej zakrawędziować, bo ona od razu łapie. Dobra? I waszym celem właśnie teraz w tym ćwiczeniu jest tak. Prowadzić łyżwę bokiem, prawie że prosta, ale wewnętrzna krawędź, tak? Krawędziuję, sprawdzam, wracam, tak? Znowu hop, krawędziuję, sprawdzam, wracam. Wyczuć 2 skoki, jeżeli chodzi o wewnętrzną krawędź, tak? Uwaga, bo bardzo częstym błędem tu to, co mówiłem, sport na milimetry, bezpośrednio i naprawdę tak jest, milimetry, ponieważ jeżeli źle ułożycie stopę, to wam się zakrawędziuje, zewnętrzna krawędź wam złapie i wtedy jest, przepadamy. Dlatego warto jest też to zrobić przy bandzie, bo w razie W się trzymujecie, tak? Uważać na to, jak wam się coś takiego robi, to znaczy, że nie macie dostatecznie ustawionej płozy na wewnętrznej krawędzi, tak? Trzeba ją skorygować troszeczkę. Niby jest prosto, ale jest wewnętrzna krawędź. To jest naprawdę milimetr różnicy, a diametralnie zmienia całość poślizgu. Uwaga na to, żeby się nie krawędziowała zewnętrzna i żebyście nie zaczynali od czegoś takiego, bo w tym momencie łyżwy chcą jechać jak po torach. One wam będą trzymać w zakrętach, przekładankach, przy dużych prędkościach nie puści ta krawędź, ale nie da wam wejść bokiem. Żeby wejść bokiem, musi być coś takiego. W porządku, co teraz? Żeby się nauczyć hamowania, musimy się nauczyć półpługu. Ja zaczynam od półpługu, niektórzy moi kursanci już robią wtedy to w całym pługu. Pokażę wam od półpługu do pługu, a później do obrotu. Zobaczcie, ciężar ciała będziemy trzymać na jednej nodze, druga noga wychodzi przed i jest odciążona i zobaczcie, jest tak bokiem, tak? Pięta jest troszeczkę zadarta po to, że nie mogę mieć tak łyżwy, tylko już ją chcę prowadzić bokiem. Zobaczcie, nie zakrawędziowałem, tak? Z boku ta pozycja wygląda tak, czyli głowa jest nad tą nogą, kolano pokrywa palce, prawda? Ciężar mam na tej nodze, druga noga jest przede mną, nie tutaj obok, tylko przede mną. Też lekko ugięte kolano i zadzieram palce troszkę do środka. W czasie jazdy ma to wyglądać w ten sposób. Ciężar ciała, cały ciężar ciała był na mojej lewej nodze. Prawa noga tylko była na tym lodzie i to wszystko. Nie dociskam tej nogi, tak? Na razie zaczynam od tego, żeby właśnie nauczyć się prowadzić łyżwę takim bocznym poślizgiem, tak? O to chodzi. Dobra, skoro już przeszliśmy aż do tych poślizgów, to przemieścimy się w troszeczkę inne miejsce na tafli, żeby mieć więcej luzu, dobra? W porządku. I co teraz? Próbujemy kilka kroczków. Generalnie nauka hamowania to nie jest jazda gdzieś tam nie wiadomo jak mocno, daleko i tak dalej. Kilka kroczków, żeby nie tracić energii i hamujemy. Kilka kroczków, hamujemy. Kilka kroczków, hamujemy. Robicie sobie to na ogólnodostępnej ślizgawce, wchodzicie, płacicie bilecik i próbujecie. Wyglądać to ma w ten sposób. Zobaczcie, pokażę i przodem, i bokiem, żebyście widzieli pozycję i jak to wygląda. Ok.
i mamy tylko prowadzić. Nawet widać poślizg, delikatnie łyżwa tak skrobała lód. Ok? Z boku wygląda to tak. I próbujemy bez ciężaru, tak? W porządku. Bardzo też ważna rzecz, nie trzymajcie ciężaru na piętach, absolutnie. Tutaj, tak jak popatrzycie, to od osi, to jest połowa łyżwy mojej, to tutaj od środka do przodu łyżwa może hamować, tak? Natomiast nie hamują pięty, to tutaj nie idzie bokiem. Bardzo często jest coś takiego, że zaczynają ludzie hamować i robią to piętą. Jeżeli robicie tą piętą, to zazwyczaj macie niedogięte kolana albo nie jesteście dostatecznie pochyleni. Tutaj nawet jak ja hamuję, postaram się Wam pokazać, zobaczcie skąd śnieg leci od mojej płozy, tak? Ten śnieg nie leci z pięty, on leci właśnie od centrum, tu środeczek płozy do przodu, mniej więcej w tym miejscu, bardzo często stąd, tak? Tutaj, gdzie zaczyna mi się pierwsza szlówka, gdzie zaczynają mi się w bucie, w łyżwie palce. Tam często mamy najmocniej dociśniętą stopę. I teraz tak, co dalej? Próbujemy zrobić pełny pług, czyli kilka kroków zrobicie i teraz uwaga, tutaj właśnie będzie ta różnica zakrawędziowania, a puszczenia bokiem łyżwy, tak? Bo dacie łyżwy po kilku krokach napędu, dajecie łyżwy szerzej niż swoje barki, nie tylko ramiona, znaczy biodra, ale szerzej niż swoje ramiona, co oznacza, że już możecie mieć bardziej zakrawędziowane łyżwy. Nie róbcie czegoś takiego, to też się zdarza, to jest takie siodło na koniu, absolutnie nie tak. W ten sposób, tak? Ugięte kolana, pochylenie lekkie, to już powinniście wiedzieć, jeżeli nie, to zapraszam do wcześniejszych moich filmów lub na stronę skatingschool.pl. I teraz tak, pojedziecie w ten sposób, po czym będziecie próbować, zobaczcie, jak ja to robię, to od razu jadę w tył, ale będziecie wypychać nogi, tak, pięty, wypychać szeroko, przez co będzie Wam się łyżwa zaczynać prowadzić bokiem, czyli będzie normalne hamowanie pługiem. Jeśli jeździcie na nartach, to jest niemalże to samo, tak? Hamowanie pługiem. Jak sobie zakrawędziujecie za mocno i będziecie próbować tą piętę podnieść, to łyżwy Wam zaczną jechać i się zderzać ze sobą, tak? Bo one złapią te krawędzi i będzie trochę jak w beczce, one będą do siebie wracać. Więc tutaj uwaga, jak macie zakrawędziowane, ok, natomiast jak chcecie, aby łyżwa się prowadziła bokiem, to trzeba niestety troszeczkę tą nogę znowu podnieść, tak? Żeby te płozy nie były tak, tylko żeby były tak. Wtedy jesteście w stanie wprowadzić bokiem. Pokażę Wam. Mniej więcej coś takiego. Dwie nogi już teraz zostawiają ślad. Próbujecie sobie to robić. Zaczynajcie oczywiście od niedużych prędkości, 2 kroczki, stop. 2 kroczki, stop. Jak Wam wychodzi, starajcie się zrobić 3-4 kroczki, stop. Albo większą prędkość. Mogą być też 2 kroki, ale bardziej energiczne, wtedy te łyżwy zaczynają zasuwać. Ok, co następnie? Należy zrobić obrót bokiem. Czyli możemy to zrobić albo z pełnego pługu, albo z półpługu. Ja proponuję Wam to zrobić z pełnego pługu, dzięki czemu będziecie mieli od razu szerszą pozycję, co pozwala Wam później łatwiej utrzymać równowagę. O co chodzi? Już Wam pokazuję. Zaczynam pług i obrót bokiem, tak? 90 stopni ten obrót, nie 180, czyli nie zawracamy, nie robimy z tego zakrętu, tylko obracamy się bokiem do kierunku jazdy. Pokażę Wam przodem. Hamuję, stop, tak? Obróciłem się bokiem do kierunku jazdy. I owszem, teraz będziecie czuć, że ciężar ciała podczas tego obrotu bokiem przechodzi cały na nogę z przodu. To jest normalne, to jest chciane uczucie, tak? Mamy czuć, że tutaj na tej wewnętrznej naszej krawędzi nogi z przodu przechodzi większość ciężaru ciała. To jest normalne. I znowu 2 kroczki, powoli, obrocik. 2 kroczki, powoli, obrocik. Potrafię troszkę szybciej, troszkę szybciej. Jeżeli już doszliście do tego, że jest ok, że potraficie w sobie zrobić taki ładny obrót bokiem i wyhamować, tak? To też jest częsty błąd, że
Pamiętajcie, żeby mimo wszystko starać się za każdym razem zatrzymać do zera, do zatrzymania. Bo bardzo często widzę, że jest hamowanie, jeszcze łyżwy jadą i kursant uznaje, że już jest koniec. Nie, koniec jest wtedy, jak się zatrzymiecie zupełnie, ok? Dobra, co teraz? Należy stopniowo, podczas jak już wejdziecie w poślizg, łyżwy już się prowadzą bokiem, zaczynacie ten obrót, to staracie się coraz, na początku możecie robić na samym końcu nogę, która jest z tyłu, bo ona przecież nie będzie miała za chwilę ciężaru, tak? Czujecie, że cały ciężar idzie na nogę tu z przodu. To dostawiacie, hop, drugą nogę pod tą, tak? Na początku próbujecie to jakby bardzo późno, dzięki czemu jest to łatwe. Pokażę Wam. Czyli tak, już prawie stałem, a ta noga hop, tak? Tylko nie róbcie tego, jak już staniecie i dopiero wtedy to nie ma większego sensu, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby łyżwa jeszcze troszkę jechała. Co się dzieje? Ano, przez to, że dokładam tą nogę, jestem przez chwilę na jednej, czyli ona ma 100% ciężaru naszego ciała, a to oznacza, że będzie co? Mocniej wbijana w lód, czyli będzie dociążona, a jak będzie dociążona, to szybciej zahamuje. To jest również chciane posunięcie. Chcemy właśnie w ten sposób robić, żeby jedna noga dostała 100% ciężaru ciała i na tej wewnętrznej krawędzi musimy się przyzwyczaić, że ona sobie sunie bokiem, a jesteśmy przez chwilę na jednej nodze. Jeżeli to potrafię, to staram się stopniowo coraz szybciej podnosić tą nogę, tak? Żeby to już nie było na samym końcu, tylko szybciej tą nogę podnoszę, szybciej dokładam, coraz szybciej, dzięki czemu wydłużam pobyt jazdy bokiem, poślizgu bokiem na tej jednej nodze, ok? Czyli robię tak, hop, już dużo szybciej, boczkiem pokażę Wam, hamuję już szybciej, tak? Od razu zobaczcie, jak podniosłem tą nogę, ta druga, która była na lodzie, od razu dostała tego ciężaru i zaczęła mocno hamować. Tego chcemy się przecież nauczyć. Jakby ostateczna wersja tego ćwiczenia to jest już wtedy, kiedy w zasadzie jesteście w stanie to wykonać tylko na jednej nodze. I też nam o to chodzi. Zobaczcie. Czyli możesz jechać tak, jedna noga, tak? I prowadzi się bokiem. Uwaga, to co mówiłem tam wcześniej przy bandzie. Uwaga na zewnętrzną krawędź, bo w momencie, gdy ona mi tutaj złapie, to jest przelatuje i jest upadek, tak? Wylatuje jak na przednim hamulcu na rowerze. Druga noga na razie będzie taką, można nazwać fejkową, czyli ona tam będzie dokładana, ale nie ma na niej ciężaru ciała, tak? Od tego zaczynamy, żeby ogarnąć, nauczyć się wewnętrznej krawędzi tu, tak? Żeby ona ładnie prowadziła się bokiem, a drugą sobie dostawiamy, ok? Ewentualnie ci lepsi, szczególnie często się to zdarza u narciarzy, ponieważ oni cały czas hamują bokiem i dwie narty mają cały czas na stoku, na ziemi, to możecie tej nogi nie podnosić, ale ona ma być jakoś tam bez ciężaru i ma jechać po lodzie, tak? Wygląda to wtedy tak. Hop. Ok. Teraz już nie miałem tej pozycji. Z początku uznaję, że jak już do tego momentu dojdziesz, to już nie potrzebujesz za każdym razem takiego czegoś robić. Już sami wyczujecie, że ok, trochę już wyuczyłem, wiem jak postawić tą łyżwę, wiem jak się ułożyć, jak utrzymać ciężar ciała, to już będziecie tą pozycję trochę wężej, bliżej dawać, tak? To było do nauki, żeby było stabilnie, później sami schodzicie coraz bliżej. Jeżeli dwie nogi będą na lodzie, jest ok, jest bardzo dobrze, bo to jest jakby koniec tego pierwszego kroku do dobrej nauki hamowania bokiem i w zasadzie jak będziecie już tak hamować, to jest bardzo dobrze. Pamiętajcie również, że dobrze jest hamować na dwie strony. Wiem i każdy to ma, że jedna strona będzie dużo gorsza, druga będzie lepsza. Nie przejmujcie się tym, należy ćwiczyć dwie strony. Jeżeli jest taka sytuacja, że ta gorsza strona wychodzi Wam naprawdę tragicznie gorzej, to wtedy ok, skupcie się głównie na tej stronie dominującej, dopiero jak ją opanujecie, to wtedy starajcie się opanować tą stronę gorszą, ale nie oceniajcie tego sami, bo wiem, że wszyscy oceniacie źle swoje umiejętności. Każdy mówi, a lewa jest dużo gorsza, lewa jest dużo gorsza, lewa jest dużo gorsza. Wy to czujecie, to jest normalne, jesteście praworęczni, leworęczni, zawsze będziecie czuć, że jedna jest dominująca i tego nie zmienicie, tak? Dajcie komuś do oceny, słuchaj, zahamuję teraz na lewą stronę, na prawą stronę, popatrz i uznaj, które z tych hamowań było lepsze.
I jeżeli ta osoba nie będzie w stanie znaleźć jakichś większych różnic, powie, kurczę, w zasadzie tak samo, to znaczy, że robicie to dobrze, tylko wy czujecie, że robicie to źle, jakby jedna noga jest kikutem, tak? Ja zawsze podpowiadam, niby są obunożni piłkarze, ale zawsze jak podchodzą do karnego, to strzelają zawsze z tej samej nogi, nie? To o czymś mówi, tak? Że mimo wszystko, że Robert Lewandowski strzela lewą, prawą nogą, tak podchodzi do karnego, to strzela prawą, bo jest prawonożny, koniec, kropka. I on zawsze będzie czuł, mimo tego, że ma tą lewą też wytrenowaną, to on zawsze będzie czuł, że prawa jest lepsza i będzie nią strzelać, bo jest mu wygodniej. Wy macie to samo uczucie na łyżwach, że jakby nie, no lewa to jest tragedia, ale z zewnątrz może się okazać, że to jest to samo. Dobrze jest hamować na dwie strony, bo to tak jakbyście kupili samochód, który może skręcać tylko w lewo. Trochę by była lipa, nie? Także uczcie się na dwie strony. Jeżeli bardzo źle wychodzi na jedną stronę, to dopiero później ją włączcie, tak? Natomiast nie oceniajcie tego sami, dajcie komuś innemu ocenić. Ewentualnie podeślijcie mi materiał, jak hamujecie na prawo, na lewo. Pomogę Wam to troszkę skorygować, ewentualnie. Bądź Wam powiem, wszystko jest ok, róbcie, keep doing. Ok. Dobrze, pokażę Wam teraz, jak wygląda ostateczne hamowanie hokejowe, tak? Bo to jest taka nauka, fajnie by było, bardzo bym sobie życzył, żeby na ślizgawkach każdy potrafił w ten sposób zahamować. Natomiast ostateczny sposób hamowania hokejowego wygląda troszkę inaczej, wygląda tak, zobaczcie. Ok? Dwie nogi są obok siebie, już dwie nogi hamowały, ale jedna hamowała na zewnętrznej krawędzi. I to jest najtrudniejszy etap, bo hamuje mi również zewnętrzna krawędź, a to już jest bardzo trudne. W kolejnych krokach będę o tym mówił, ale kolejne kroki możecie znaleźć na moim sklepie internetowym. Tam jest kurs online, 2 pozostałe kroki, aby opanować ten sposób hamowania, zatrzymywania się hockey stop. To zapraszam Was na moją stronę internetową, tam znajdziecie kurs online. Link znajdziecie i w komentarzu, i w opisie pod tym filmem, aby bezpośrednio przejść do pełnego kursu. Życzyłbym sobie, żeby każdy z Was potrafił ten sposób hamowania, który się teraz dowiedzieliście. Kolejne 2 kroki już są troszkę bardziej skomplikowane, trudniejsze, wymagają więcej poświęcenia i precyzji. Znajdziecie je w moim kursie online. W porządku. Jakie są najczęstsze błędy? Najczęstsze błędy są takie, że oczywiście, jak zawsze, jak zwykle, kolana są niedogięte, jeździcie wyprostowanie. Ok, jeżeli jestem bardzo dobrym łyżwiarzem, mogę sobie na to pozwolić. Jeżeli się uczycie, musicie pilnować tych kolan, tak? Bo jak ja jestem bardzo dobrym łyżwiarzem i jadę powoli, to mogę sobie pozwolić na takie hamowanie. Ok? Mówię się, że mogę. Natomiast i tak, jak ja jeżdżę szybko, jak zaczynam się rozpędzać, to ja przysiadam na kolanach jeszcze bardziej. Bardzo często jest coś takiego u Was, że nie ma różnicy w pozycji waszego ciała, ułożenia waszego ciała, czy jedziecie w przód, czy zakręcacie, czy robicie hamowanie. To jest bardzo duży błąd, czyli cały czas jeździcie na tej samej wysokości, hamuję, zakręcam i cały czas tu się nic nie dzieje. To jest bardzo częsty błąd, musicie pamiętać, że i hamowanie, i zakręt będzie Was jakby wystawiał na działanie sił odśrodkowych. Czym szybciej zrobicie, czym ciaśniej zrobicie zakręt bądź hamowanie, tym większa siła będzie na Was działać i musicie zejść niżej, obniżyć swój środek ciężkości. Zyskacie wtedy dużo większą stabilność, ok? Czyli jak jadę sobie wprost, mogę być wyprostowany. Jak robię zakręt, schodzę w dół, tak? Robię zatrzymanie, chwilę hop, przysiad sobie zrobiłem, tak? To też jest ten przysiad, często o tym zapominamy. On jest bardzo ważny, bo on tak naprawdę wyrzuca to nasze hamowanie na znacznie wyższy poziom, ale o tym jest w tym trzecim kroku, dopiero w tym ostatnim, kiedy uczymy się już takiego perfekt hamowania bokiem. Dobra, szybciutkie podsumowanie. Aby się nauczyć jeździć, hamować bokiem, jeździć już powinniście umieć, skoro chcecie się zatrzymać. Bardzo często też przychodzą do mnie kursanci, którzy jeżdżą całkiem dobrze, ale nie potrafią hamować. Wtedy mówię im, że musimy się nauczyć hamować, bo wyglądacie jak Ferrari z hamulcami Punto. To nie ma prawa zadziałać. Wtedy się uczymy fajnie hamować. Ok. Bardzo ważna rzecz, ostrzenie. To, jak macie naostrzone łyżwy, to bardzo dużo ułatwia. Też zdarzają mi się kursanci, którym mówię, musisz przeostrzyć łyżwy, robimy jeden cal i on nie robi tego jeden cal. I cały czas jeździ na tym, co ma, po czym zmienia szlifowanie i mówi,
wow, dlaczego ja tego szybciej nie zrobiłem? Naprawdę, zapytajcie się kogoś albo na mojej grupie facebookowej kurs jazdy na łyżwach, albo kurs jazdy również na rolkach, tam też są łyżwiarze, też wrzucamy często rzeczy z łyżwami, bądź po prostu na stronie internetowej ludzi, czy naprawdę to ma jakiś wpływ i znaczenie, to ostrzenie. To jest bardzo duża różnica, koniec, kropka, nie będę przedłużał. Dobra, ostrzenie jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Druga rzecz, staracie się rozjeżdżać, poznajecie dwie jakby różne krawędzi wewnętrzne, czyli ta, która się daje prowadzić bokiem, oraz ta, która trzyma i jeździ, jest zakrawędziowana i ona będzie jeździć jak po torach. Następnie zaczynacie półpług. Ciężar ciała spoczywa na jednej nodze, druga jest wystawiona do przodu, palce są skierowane do środka, pięta idzie bokiem i próbujemy bez ciężaru ciała na razie robić półpług. Oczywiście dobrze jest to robić na dwie strony. Pamiętajcie o pozycji, tak? Ta pozycja jest tutaj bardzo kluczowa. Musi to wyglądać w ten sposób. Następnie pełny pług. Na początku wyrzucamy za nasze ramiona. Mamy lekko zakrawędziowane łyżwy. Jak chcemy, żeby weszły w poślizg, trzeba je pięty wyrzucić, ale wtedy również podnieść troszeczkę te płozy, żeby one nie były zakrawędziowane. Wtedy wejdą ładnie w poślizg bokiem. Następnie, jak już robię pług pełny, dodaję do tego obrót 90 stopni, tak? Raz w tą stronę, raz w tą stronę. Dokładnie tak samo lewej nogi jak prawej nogi uczycie się przez same ćwiczenia, raz obracając się w jedną stronę, raz w drugą. Ok. Następna rzecz. Próbujecie nogę podnieść, tak? Czyli noga, która jest z tyłu, przenosi się Wam ciężar cały na jedną nogę, drugą staracie się podnieść i dostawić obok tej nogi, tak? Hop. Przez to będziecie przez jakiś czas jechać na jednej nodze, zwiększy się Wam docisk tej łyżwy, przez co szybciej zahamujecie i o to nam chodzi. Staramy się coraz szybciej tą nogę podnieść do momentu, kiedy jesteśmy w stanie w ogóle na jednej nodze zrobić takie hamowanie. Jeżeli potrafisz to zrobić na jednej nodze, to daj drugą już na lód i niech ona sobie będzie na tym lodzie, nawet jeżeli jej nie dociskasz, albo ona po prostu, bo jaka jest różnica, jak ją dam na lód? Taka, że mimo, że jej nie dociskam, ale ona jest na tym lodzie, to ona jakąś swoją masę ma, tak? Więc coś tam, jakiś ślad zostawi, bo ona coś waży, nie ma innej opcji. Więc to już jest też trudniejsze, że ona coś waży, ona mimo wszystko jest na tym lodzie i prowadzimy ją bokiem. To też dużo daje w kolejnym kroku, kiedy się uczymy w tym drugim kroku już hamowania na zewnętrznej krawędzi, co jest no sztuką. Jeżeli potraficie hamować na zewnętrznej krawędzi, to od razu lądujecie w jakimś topowych 10 albo nawet 5% ludzi na lodowisku, bo większość ludzi jeszcze tego nie potrafi. Zewnętrzna krawędź jest trudna, więc jeżeli ktoś opanuje z Was zewnętrzną krawędź, to od razu jest w tej czołówce, że tak powiem, na ślizgawce. Przychodzicie i od razu widać, że jeździcie lepiej, że coś trenujecie. W porządku. Bardzo częste błędy do tego wszystkiego. Próbujecie hamować, jak macie zakrawędziowane łyżwy. Nie da się tego zrobić, jak są zakrawędziowane łyżwy. Drugi błąd, podczas hamowania za bardzo się przechylacie w przód, ciężar idzie za mocno na palce. Tutaj przede wszystkim, jeżeli chodzi o pozycję podczas hamowania, to ona musi być w miarę stabilna, czyli ugięte kolana, hop, tak? Nie robię czegoś takiego, bo to też się często zdarza. To i źle wygląda i w niczym Wam nie pomaga. Nie miejcie przez to później złych nawyków. Ewentualnie możecie ugiąć kolana i tak się powinno pracować również na hamowaniu. Także tutaj kolana są naszymi amortyzatorami, ale moja pozycja tutaj nie może się za bardzo wahać, nie może się zmieniać, tak? Jestem pochylony, owszem, ale nie robię Małysza ani Kamila Stocha, tak? W dół amortyzatory, nogi, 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 nogi. Najważniejsze. Jeżeli Was bolą mięśnie czterogłowe, czyli uda, to znaczy, że dobrze. To znaczy, że pójdziecie jeszcze 50 razy na lodowisko i Wasze nogi będą znacznie silniejsze. Ja mogę parę godzin mieć ugięte kolana w ten sposób i nic mnie nie boli, bo już mam na tyle wytrenowane nogi. Natomiast jeżeli Was boli odcinek lędźwiowy, to coś jest nie tak. To znaczy, że za mocno się pochylacie, tak? Musicie więcej pracować na nogach niż na plecach i tym kręgosłup troszeczkę odciążyć. Dobra, ok. Zapraszam Was na moją stronę po dalszą część kursu. Dajcie również znać w komentarzach, czy ten sposób, który Wam przedstawiłem, czy on działa, czy Wam się udało nauczyć hamowania bokiem, jakie macie problemy, odczucia.
Co z Waszym ostrzeniem? Czy wszystko ok? Czy mimo tego, że macie głęboki rowek, udało Wam się tego nauczyć, albo nie macie pojęcia, jak macie naostrzone łyżwy, a i tak potraficie hamować bokiem, to już jest wtedy super. To znaczy, że macie potencjał i możecie naprawdę dużo fajnych rzeczy zrobić na łyżwach. Jeśli tylko jeszcze fajnie przygotujecie swój sprzęt, to Wasza nauka wystrzeli jak w kosmos. Dobra, dziękuję. Rozgadałem się, długi materiał, ale też jest to bardzo trudna technika. I no co, no trzeba poświęcić trochę czasu. Nikt od razu nie potrafi hamować bokiem, tak? To się też nauczcie, że jeżeli nie wychodzi Wam za pierwszym, drugim, trzecim wyjściem na lodowisko, to za 10 Wam wyjdzie, tak? Są osoby, którym to szybciej wychodzi, są osoby, którym to wolniej wychodzi, natomiast w ten sposób będziecie sobie sami podnosić poprzeczkę i trzymam za Was kciuki. Cześć, do zobaczenia!